الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. Halaman 139. Judul pembelajaran kita pada sore hari ini yaitu al-ya'u fi akhiril kalimati. Al-ya'u fi akhiril kalimati, yaitu jerusalin huruf ya yang berada di akhir kalimat. Kayak apa kena kita melafazkannya, kayak apa kena kita membacanya. Bila dibaca berwaqaf bagaimana, bila dibaca bersambung atau dengan istilah yang lain berwasal bagaimana. Kita baca dulu. Liya'il idhafati fi akhiril kalimati ihda halataini. Liya'il idhafati fi akhiril kalimati ihda halataini. Fahiya imma thabitatun rasman fil mushafi wa imma annaha mahdhufatun la tursamu. Liya'il idhafah, bagi ya idhafat itu jersidin, bagi ya idhafat itu yang berada di akhir kalimat, bagi ya idhafat. Nah, di dalam kena ada definisi ya'ul idhafah. Bagi ya idhafat yang berada pada akhir kalimat mempunyai jersidin salah satu dari dua keadaan. Mempunyai salah satu dari dua keadaan. Satu, fahiya imma thabitatun rasman fil mushaf, maka bermula ya'ul idhafah itu jersidin imma thabitatun, ada kalanya. Imma itu maknanya ada kalanya. Thabitatun rasman fil mushaf, tetap oleh ya'ul idhafah itu pada tulisan di dalam Al-Qur'anul Karim. Yang kedua, wa imma annaha mahdhufatun la tursamu. Keadaan kedua bagi ya idhafat itu dan ada kalanya jersidin ya'ul idhafah itu bahwasanya ya'ul idhafah itu mahdhufatun la tursamu, dibuang, ya kah? Dibuang, la tursamu, tidak ditulis akan ya'ul idhafah itu. Fal ya'ul mahdhufatu rasman la tuqra'u fil wasli, maka bermula ya'ul idhafah yang dibuang pada tulisan. Ya'ul idhafah nih dibuang pada tulisan. Nah, maka jersidin hukumnya la tuqra'u fil wasli, maka hukum ya'ul idhafah yang dibuang pada tulisan itu tidak dibaca pada ketika bersambung. Wala tuqra'u indal waqfi, dan tidak dibaca ketika berwaqaf. Jadi fal ya'ul mahdhufah ini sambungan nang wa imma annaha mahdhufatun la tursamu. Lalu fal ya'ul mahdhufah ialah sambungan bagi wa imma annaha mahdhufatun la tursamu. Kan tadi dua keadaan, ada karenanya sabitah, ada karenanya mahdhufah. Lalu dahulukan sidin fal ya'ul mahdhufah ialah. Nah, berarti sidin mendahulukan pembahasan yang kedua, yaitu ya yang dibuang, ya kah? Ala sabili nabarnya al-lafi wan nashril musyawwash, ya lah, ya kah, bersilang, ya kan, yang nomor 2 jadi nomor 1,
Yang nomor 1 jadi nomor 2 kena. Nah, berbeda. Ya kena wa ammal ya usabitatu rasman. Ya lah. Paham ya maksudnya? Nah, jadi ini kalau kita belajar di ilmu balaghah katanya lafun wa nashrun musyawwashun. Paham ya? Kayak kira lah. Alhamdulillah. Kan sidin menyinggung pertama tuh sabitah. Satu keadaan ya idhofah tuh satu sabitah tetap. Yang kedua keadaannya jasidin, keadaan yang kedua wa imma annaha mahdhufah. Iyalah, lalu falyaul mahdhufah. Nah, jadi nomor 1 kada. Kembali ke nomor 2 di pemulaan sedeh. Kemudian kena halaman sebelahnya 140 halaman 140 wa ammal ya usabitatu rasman. Ya kah? Wa ammal ya usabitatu rasman nomor 2 kembali ke nomor 1. Berarti apa ngarannya besilang lapun wa nashrun musyawwashun ngarannya besilang lah. Nah, itu memahami mahalus sih benernya kita supaya ada zauknya sedikit ya lah. Ada zauknya sedikit. Aja kita kembali ke pembahasan. Nah, ringkasnya sisirin maka bermula yaul mahdhufah ya yang dibuang pada tulisan. 1 jelasin hukumnya dulu tidak dibaca pada ketika bersambung. 2 jelasin ya nang mahdhufah pada tulisan itu hukum yang kedua tidak dibaca juga ketika berhenti. Contohnya misalnya nahwu seperti qala rabbirji'un Al-Mu'minun ayat 99. Coba kita lihat bersama lafaz irji'uni. Di situ ada ya mahdhufah. Ya mahdhufah di kalimat irji'uni. Nah, di situ yang kita bahas irji'uni. Nah, ketika pian menyambung kalimat irji'un dah kepada kalimat la'alli, ya-nya tuh kada dibaca, hilang. Qala rabbirji'uni la'alli. 1. Pahamlah? La tuqra'u fil wasli. Atau ketika pian waqaf di ayat 99. Qala rabbirji'un. Iyalah. Nah, kada dibaca juga ya mahdhufahnya kada dibaca. Jadi baik biar menyambung hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan. Iyalah sambung kada ada kala ya-nya kada ada kala kada ada. Atau pian waqaf hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla. Nah, kada ada juga. Yang kedua contohnya ya ibadi fattaqun. Ya ibadi fattaqun. Syahid kita di mana sini? Di fattaqun, ya kah? Ya ibadi fattaqun, bisa di ya ibadi, bisa di fattaqun. Iyalah, bisa di ibadi, bisa di fattaqun. Ya ibadi fattaquni walladzina jatanabut taghuta ay ya'buduha. Amun pian sambung tah ya ibadi ke fattaqun kedadayanya. Atau pian waqaf ya ibadi ya ibad kada dah juga ya-nya kada dibaca juga. Fattaqun lagi begitu juga fattaqun amun pian wasal fattaqun ke kalimat setelahnya yaitu walladzina jatanabut taghut kada dibaca juga. Kemudian mun pian waqaf pang kada dibaca juga sama. Ya ibadi fattaquni walladzina jatanabut taghut atau pian waqaf ya ibadi fattaqun. Contoh berikutnya ya abati Maryam ayat 42, 43, 44, 45. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adzabun minar rahmani fatakuna lisyaitani waliya. Bersambung kada dibaca ya mahdhufahnya.
Atau fi'il waqaf kayak apa? Ya abad. Nah, gitu fi'il waqaf ya abad. Iyalah. Nah, habis. Kita baca ke dalam. Faslun fi ya'il idhafati, bermula ini satu fasal pada menjelaskan hukum ya'il idhafah. Wa ya'ul idhafah, dan bermula ya'ul idhafah. Itu cetakannya pian hiyat ta'ula. Iyalah, hiyat ta'ula. Wah, kacau tuh cetakannya tuh. Anu kebawahakan, ya kan? Titik 2 di atas dah kebawahakan, ganti hiyal ya oh, jangan hiyat ta'u. Nah, salah cetakan tuh. Cetakannya salah ya kah? Bacanya hiyat ta'u. Salah, nang bujurnya hiyal ya'u. Iyalah. Habis. Wa ya'ul idhafah, dan bermula ya'ul idhafah itu hiyal ya'uz zaidatu, yaitu ya yang tambahan, sirfan semata-mata. Ya yang tambahan oleh yaitu sirfan ay mahdhon, semata-mata tambahan. Tambahan dari apa? An aslil kalimati, daripada ay fa'iha, daripada fa fi'il kalimat, wa ainiha, dan tambahan daripada ain fi'il kalimat, wa lamiha, dan daripada lam kalimat. Ringkasnya ya idhofat ini bukan fa fi'il, bukan ain fi'il, bukan lam fi'il. Ad-dallatu 'alal mutakallimi, yang menunjukkan oleh ya'ul idhofah itu atas seseorang yang berkata-kata, mutakallim wahdah. Mbah, li bagiku, inni sesungguhnya aku, ja'ani telah datang kepadaku, seterusnya. Wa talhaqul isma wal fi'la wal harfa, dan mengiringi dan memasuki oleh ya'ul idhafah itu akan isim, dan memasuki juga ya'ul idhafah itu akan fi'il, dan memasuki juga ya'ul idhafah itu akan huruf. Jadinya bisa masuk di isim, di fi'il, di huruf. Wa takunu ma'al ismi, dan adalah ya'ul idhafah itu apabila ia masuk di isim, majruratal mahalli, mahalnya itu khafat ya lah, mahalnya itu khafat, majruratal mahalli adalah dikhafatkan jar mahalnya. Nahu sabili, misalnya hadhihi sabili. Kalau kita syahitah ya'ul mutakallim itu isim, isnad mabni, mahalnya apa? Khafat. Iyalah. Les tengahnya apa? Mudhafun. Iyalah. Sabili mudhafun ilaihi, les tengahnya mudhafun ilaihi atau sabili. Iyalah, ambilnya mudhaf ya sabil. Seterusnya. Nah, wa ma'al fi'li, dan keadaan ya'ul mutakallim itu berserta fi'il, artinya apabila masuk ia ke fi'il, nah ya mutakallim itu mahalnya mansubatal mahalli fi mahalli nasbin inya, fi mahalli nasbin inya ya kah? Mansubah mahalnya. Nahunya nih, nahu ja'ani, datang ia kepadaku, datang oleh dia kepadaku, atau telah mendatangi ia akan daku. Iyalah. Nah, maka ninya itu kita bahas. Ya'ul mutakallimnya isim, isnad, mabni, ya kan, mahalnya nasab, la setengah tahujud sudah maf'ul bih amil ja'a. Wa ma'al harfi ay wa takunu ma'al harfi, dan adalah ya'ul idhafah itu apabila masuk di huruf, majruratal mahalli, dikhafatkan mahalnya, bisa fi mahalli khafdin, ya kan, fi mahalli jarrin, wa mansubatahu, atau bisa juga nya fi mahalli nasbin. Bisa dua sininya, tergantung huruf nang inya masuki. Bila huruf jar nang inya masuki fi mahalli jarrin atau khafdin, bahasa yang lain ya kan. Amunnya dimasukinya itu apa, hurufnya itu bukan huruf jar, seperti an-nawasib ya kan. An-nawasib, huruf-huruf an-nawasikh nang menasobakan isim merupakan khobar,
seperti apa inna dan akhwatnya, maka inya fi mahalli nasbin. Yalah. Huruf-huruf nang menasobakan isim nih. Yalah merofakan khobar yang ngarannya nawasikhul mubtada wal khobar seperti inna, anna seterusnya. Wa mansubatahu. Nahu contohnya nah ininya fi mahallin apa? Fi mahalli jarrin. Wa inni, nah ini contoh fi mahalli nasbin. Pas contohnya lafun wa nasyrun murattab ini. Wa alamatuha, dan bermula tanda yaul idhafah itu jersidin an yasluha, yaitu bahwa patut oleh hululuha il kinayah, dan bermula tanda yaul idhafah itu yaitu bahwa patut dan layak oleh menempatinya hak kinayah anil ghaib, hak yang dikinayahkan, maksudnya hak domir yang dikinayahkan daripada mufrad muzakkar ghaib. Nah, misalnya pian tadi tu lah li ya misalnya. Nah, pian ganti pang li ini tu yaul mutakallim tu dengan lahu kawa lahu kawa kada. Nah, kawa berarti iya tak bujur tak yaul mutakallim itu atau yaul idhafah. Atau ya itu kawalah pian ganti lawan kap li pian ganti dengan kafil khitab laka kawakah kawa. Nah berarti ya yang ada di kalimat lin itu ya ul idhafah berarti au kafil khitabi jasidin atau kaf khitab. Jadi bisa ditempati dhamir ha mufrad mudzakkar ghaib mahallaha akan tempat ya ul idhafah tadi, atau tanda yaul idhafah tu yang keduanya dua macam sin tandanya sini. Nah, alamatnya nih. Kita hendak mengetahui itu yaul idhafah atau bukan, dua buting kita uji dulu. Kita tes dulu ialah kawakah diganti itu artinya diganti yaul idhafah itu diandak hak dhamir kawa. Nah, berarti ya tak yaul idhafah tanya tak kawa diganti dengan hak dhamir. Kemudian kawakah lagi yaul idhafah tu yang kedua kita uji, kita tes ditempati kaful khitab kawa sekalinya kaful khitab bandak situ. Nah berarti ya tak itu yaul idhafah. Dua buting sini tandanya. Wa alamatuha, dan bermula tanda yaul idhafah itu satu an yasluha hululuha il kinayati anil ghaibi mahallaha fil lafzil ladzi hiya fihi, yaitu bahwa patut atau layak oleh memasukinya hak dhamir, yang mana hak dhamir ini satu kinayah dari seorang laki-laki nang mufrad mudzakkar ghaib, mahallaha akan tempatnya yaul idhafah itu fil lafzi pada lafaz alladzi hiya fihi, yang bermula yaul idhafah itu ada pada itu lafaz. Sabili ganti bang dengan sabiluhu misalnya kau katakan kawa. Nah berarti iya tak itu ngarannya yaul idhafah. Atau tanda yang kedua pian hendak mengetes sidin wa alamatuha an yasluha hululu kafil khitabi mahallaha fil lafzil ladzi hiya fihi. Tanda yang kedua, dan bermula tanda yaul idhafah itu an yasluha al jumlatu min an wal fi'li fi ta'wilil masdari fi mahalli raf'in khabar mubtada ya kan, ay salahu hululiha ay salahu hululika fil khitabi mahal laha. Dan bermula tanda yaul idhafah yaitu jarasidin patutnya kawanya memasukinya kaf khitab, kaf nang maknanya khitab ya kan, mufrad muzakkar mukhatab engkau, mahallaha akan tempatnya yaul idhafah itu fil lafzil ladzi hiya fihi pada lafaz yang bermula yaul idhafah berada pada itu lafaz. Sabili ganti pang dengan kaf kawakah sabiluka ikawa sabiluka. Nah berarti ya tak yaul idhafah ngarannya. Contohnya sudah ada aja, sabiluhu itu hak itu gantian daripada sabili. Kemudian sabiluka kaful khitab itu gantian daripada sabili. Iyalah
Kemudian ja'ahu, hak domir itu gantian daripada ja'ani. Kawa inya menempati, ialah kawa diganti dengan ha'ud domir. Kawa ha'ud domir menempati ya oleh idhofah tu. Nah ya tak. Ja'aka misalnya, ja'aka nang di PL nih. Ja'aka asalnya kan ja'ani. Kawa juga ditempati kaful khitab, kawa diganti dengan kaful khitab. Iya tak berarti? Nah, itu berarti ya oleh idhofah tak. Inni kawa kan diganti dengan ha'ud dhamir, kawa innahu. Ya. Inni kawa kan diganti dengan kaful khitab, kawa diganti dengan kaful khitab innaka. Nah, berarti ya tak ya oleh idhofah itu. Mungkin bisa dipaham lah. Nah, mungkin bisa dipaham lah. Habis. Wa tanqasimu ya'atul idhafati bin nisbati lima ya'ti ba'daha minal hurufi ila sittati aqsamin. Dan terbahagi oleh ya idhofat itu jersidin bin nisbati dengan menisbahkan dan mengaitkan lima ya'ti ba'daha minal huruf, bagi huruf-huruf yang ya'ti ba'daha yang datang oleh huruf-huruf itu, ba'daha berada setelah ya'ul idhofah itu, ila sittati aqsamin kepada 6 bahagian. 6 bahagian sidin. Jadi ya idhofat ini ada 6 bahagian amun mengaitkan dan menisbahkan bagi huruf yang datang setelahnya kena. Jadi ya idhofahnya tuh mati sukun. Ya kah? Setelahnya tuh bisa hurufnya berbaris fathah, bisa kena hurufnya berbaris kasrah, bisa kena hurufnya berbaris dhammah. Ya kah? Nah, bila yaul idhofahnya tuh berbaris atau bila setelah yaul idhofah tu alif lam ta'rif, maka yaul idhofahnya kena berbaris kena fathah kena. Nah, keadaan yang keenam bahwa jatuh kena setelah yaul idhofah tu hamzah wasal atau kena hamzah qata kena. Bukan hamzah wasal, bukan hamzah wasal, hamzah wasal itu bukan hamzah setelahnya tu, seperti huruf-huruf nang biasa saja. Kita baca. Al-awwalu bermula bahagian yang pertama an yaqa'a ba'daha hamzu qat'in maftuhun. Nah, bahwa jatuh setelahnya setelah yaul idhofah itu oleh hamzah qata' nang berbaris fathah oleh hamzah qata' itu. Ya kan? Hamzu qat'in ya kan boleh napa maftuhun, boleh maftuhin bacanya lah. Boleh lah. Amun dibaca maftuhun naat ke hamzu. Yalah. Amunnya dibaca maftuhin naat ke qat'in, ialah lil mujawarah boleh lah paraknya lah, boleh boleh aja gitu. Dan bermula yang pertama, bahagian yang pertama jersidin, yaitu jatuh setelah yaul idhofah itu oleh hamzah qata yang berbaris fathah. Maftuhunnya tuh hamzahnya ialah yang dibarisi dengan baris fathah. Contohnya nahwu seperti jersidin fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. Itu yaul mutakallimnya apa sih tak? Yaul mutakallimnya apa? Berbaris apa? Kada berbaris napa mati ya. Sukun yaul mutakallimnya fadhkuruni, mati yaul mutakallimnya, tapi setelahnya itu hamzah qatanya berbaris apa? Fathah. Mat napa ini? Mat jaiz munfasil. Fadhkuruni adzkurkum, ingatlah olehmu ujar Allah Ta'ala manusia aina ni akan daku banyaki ika mengingat aku ujar Allah Ta'ala niscaya adzkurkum. Itu kah? Jawabnya nih. Jawab amar nih. Adzkurkum ta fi'il mudhari jazam, jawab amar. Pasti ngarannya ta. Bila orang berzikir lawan Tuhan pasti adzkurkum ya Tuhan. Itu kan sesuatu yang pasti lawan Tuhan. Pasti aku akan membalasinya. Iya kah? Pasti aku akan mengingatnya ya kah? Nah, orang nang mujalasah lawan Tuhan tuh di dalam hadis qudsi kan ada. Orang yang hendak mujalasah lawan Tuhan, hendak selalu ingat lawan Tuhan itu kan bisa dengan 2 cara. Iyalah,
napata di dalam hadis qudsi, yaqulullahu ta'ala, jar nabi kita Allah Subhanahu wa taala berfirman, man syaghalahu dzikri, barang siapa menyibukkan, merepotakan, hu akan nyaman tadi, dzikri oleh mengingatku, ya kah, bilang kadau pagatan ujar orang bahari mengetek tasbih nenek, amalannya tuh dibacanya, rutin membaca, teliur-liur membaca, ya kah, ba orang hendak ingat lawan Tuhan, ada gampangan. Nah, membaca ngetek tasbih macam-macam, imma ma'amalakan zikir, ya kah, bila ma'amalakan zikir ke Allah kan ngarannya tah, hendak sampainya kan ke Allah, bila ma'amalakan sholawat ke Rasulullah kan gitu, ya, ma'amalakan zikir dengan zikir Nabi isbat, misalnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya kalau minta kalau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nya kisahnya kan adalah orang nih bahari, bukan orang pang lah, kada orang pang lah, seorang nabi dan rasul, siapa? Kalimullah, Nabi Allah Musa alaihissalam. Jar Nabi Musa lawan Allah Ta'ala kurang lebihnya kini riwayatnya, nah, ya Allah ya Tuhan ulun ini hendak minta lawan pian bacaan, ya kan, nang mana bacaan itu supaya ulun kawa mengingat pian, selalu ingat lawan pian. Hendak minta itu Nabi Musa lawan Allah Ta'ala. Lalu ujar Allah Ta'ala lawan Nabi Musa, dijawab Allah Ta'ala Nabi Musa, amun ikam hendak mengingat lawan aku, baca la ilaha illallah. Baca ujar Allah Ta'ala la ilaha illallah, kan gitu, la ilaha illallah. Iyalah. Lalu Nabi Musa ini modelnya bepender pulang lawan Allah Ta'ala kan sirin lantih, ya kalau entah Allah lantih, kalau sirin modelnya nih model ba amun la ilaha illallah nih Allah Ta'ala ya, artinya pasaran aja berataan orang yang baca la ilaha illallah, baca itu hinjak tuntung subuh mengantuk yang baca la ilaha pasaran aja, artinya nih jadi Nabi Musa kan istilahnya tanda seru tah, ya kullu ibadika yaqulu hadza, kan gitu sih menjawab, seluruh hamba-hamba pian yang baca la ilaha illallah ini kan anakan kan baca la ilaha illallah, jawabnya benar syaitan itu. Oh lojur Allah Ta'ala begini, Musa Allah Ta'ala pasang teringikam Allah Ta'ala. Nah Musa lah jar Allah Ta'ala, nah jikalau bahwasanya 7 lapis langit dan seluruh isinya, nah apakah ada 7 lapis langit itulah selain aku, jar Allah Ta'ala, 7 lapis langit lah dan isinya, nah siapa-siapa malaikat kada kehitungan lagi, ya kan, para malaikat Allah ada nang rukkaan, ada nang sujadan, ada nang ruku aja malaikat, ada nang sujud, ada nang berbaris baca tasbih dan seterusnya, ya lah, selain aku jar Allah Ta'ala. Tambah lagi Musa 7 lapis bumi, 7 lapis bumi, ya kah, dan seisinya apa nang ada di dalam 7 lapis bumi ini, nah sebarat-baratnya, ya lah. Nah itu diandak di satu tempat jar Allah Ta'ala, ya kah, kita tuh model telinga timbangan, ya kan, nang 7 lapis langit tadi dan isinya, dan apa 7 lapis bumi dan isinya tadi diandak di atas telinga timbangan la ilaha illallah. Sebelah kiri misalnya timbangan nang satunya tanding, karena bila orang mengucap la ilaha illallah tuh ujar siapa? Ujar Allah Ta'ala Nabi Musa bebaratan, niscaya barat la ilaha illallah itu, gitu tah, ya kan. Nah jadi kita kembali kepada apa, ke hadis qudsi tadi, jar Allah Ta'ala man syaghalahu dzikri, satu, barang siapa menyibukkan akannya, merepotakan akannya mengingatku, ya kah, dengan baca la ilaha illallah atau apa, baca sholawat. Au jar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, atau 2, barang siapa merepotakan akannya itu tilawatu kitabi, membacanya ia akan kitabku, yaitu Al-Qur'an. Nah membaca Quran ini bina kadar sing ampihan, hendak membaca Quran terus, iya kah, 3 hari sahatam, ya kah, wah luar biasa ini, sehari 10 juz misalnya. Ada aja orang kawan nang kini orang bahari pang orang ini banyak tapi kada ketahuan bener, ya kah, ada ketahuan aja ini kan banyak aja nang kawa kira-kira tah, tapi kada ketahuan, ya kalau orang bahari jar ada nang 3 hari itu sahatam, saya ma'amalakan tah 3 hari itu sahatam. Jadi sehari itu saya baca 10 juz,
Padahal orangnya guru Luqman orang baharin itu jar bahari tahsin mengaji lawan arwah guru Suman ya kah. Orang itu begawi di percetakan ya. Begawi percetakan kada guru orangnya kada. Kalau guru surban kana besar endang misalnya nih. Betongkat ya kada. Orang biasa aja. Begawi di percetakan ya. Tapi amalan sidin ya kah? Percetakan. Ya percetakan bahari kan fotokopi ya kita. Tapi kehebatan orang itu kawa mahatamakan Quran tiap 3 hari itu sahatam, 3 hari sahatam. Takuni orang ada orang alim juga menakuni sidin. Ya kita ikam nih kena kayak apa caranya ikam nih? Jadi ikam nih kawa mahatamakan Quran. Ini orang alim juga nakuni nih. Nakuni sidin nih. Jadi ikam kawa mahatamakan Quran selama 3 hari itu sahatam kayak apa caranya? Sedangkan ikam pagi buka percetakan, buka fotokopi, sore hanya ranu pabilam baca. Ujar sidin ulun guru ini nang lain guru Seman nakoni, murid guru Seman juga tapi orang alim nakoni. Ujar orang tadi lawan nang orang alim tadi nakoni sidin tadi. Ulun guru hendak mahatamakan nih kini caranya. Habis isya itu bila sudah ulun sembahyang isya pukul 9 tuh ulun guring tuh bang ya kah? Kadada lagi nang nonton Naruto tuh kadada lagi sudah Naruto apalagi ini kan ini Mobile Legend ya kah kadada lagi TikTok kadada lagi sudah pukul 9 tuh paling landung benar setengah 10 atau jam 10 guring gitu aja sih guring songsong babu jor kalau di ilmu kedokteran orang guring sebelum jam 12 kualitas guringnya guruk mana lebih mantap daripada orang nang guring setelah jam 12. Jujur kah? Orang tak guring telah sebelum jam 12 3 jam itu sama lawan 6 jam guringnya. Lawan orang guring setelah jam 12 sampai umpama pukul 6 guring kualitasnya sama. Apalagi nang kada guringan lalon itu kayak apa kata subuhnya ya kan? Ya kan mun kada guringan tuh subuhnya nang alih itu nang layat mana tah? Nah jadi jesiden ulun guring ya kan bila ulun hendak menggawin ini ulun sungsung guring pokoknya jam 9 atau setengah 10 guring pukul 2 bangun. Nah mulai pukul 2 tuh sampai orang bersolah kan sembahyang mungkin sedikit sidin sembahyang witir apa langsung aja sidin mengaji baca Quran ya kan. Nah kira-kira tuh cepat bacaannya ya kan cepat mungkin kalau sampai 3 jam sidin nah antara subuh tuh nah antara jam 2 sampai jam subuh tuh 3 jam bacaan sidin itu sejam tuh 3 juz karena lancar benar gawian orang gawian orang kan ya pak orang sudah begawi biasa jam baca tuh lancar tuh kan macam pian kan lancar bacanya nah Masya Allah laju-laju bacaannya ya Allah sudah mahir ilatnya sudah kada git sidin lagi Allah Ta'ala nang apa membahasakan non bacaan Quran nih kada git sidin lagi Allah Ta'ala nang melancarkan nang menggarakakan itu hatam aja sidin kayak itu jar caranya tahu orang ini ya Allah mudahan banyak aja lagi nang gitu ya kah mun banyak orang nang gitu kira-kira turun aja bang hujan kira-kira ya Allah turun aja hujan kira-kira banyak wali Allah Ta'ala nih ya Allah nah ya Allah ya atau jar Allah Ta'ala disibukkan apa tilawatu kitabi baik orang berzikir membaca zikir la ilaha atau salawat atau dari membaca Quran yang itu jadi matinya karena sampat lagi meminta lawan aku an mas'alati kan gitu kada sampat lagi meminta Allahumma rzuqni ya Allah berikan rezeki lawan ulun seperti Haji Anu bin si Haji si Anu kada sampat lagi ya Allah ya Tuhan ulun berikan kepada ulun mobil nang mereknya begini kada sampat lagi nya berdoa nang gitu ya Allah ya Tuhanku berikan lawan ulun pakaian nang kayak ini umpama ya Allah ya Tuhan ulun berikan rumah tinggal ulun nang kini kada sampat lagi meminta urusan dunia itu karena apa asyiknya tadi orang tadi mengingat Allah dengan zikir Nabi isbat tadi atau dengan solawat atau satunya dengan cara membaca Al-Quran. Nah orang nang kini ujar Allah Ta'ala a'taituhu afdhala ma utisa sailin aku bari ujar Allah Ta'ala orang nang kini baik nang disibukkan zikir tadi atau dengan solawat ialah atau dengan cara metode yang kedua banyak membaca Quran seabdol pemberian nang mana aku memberi lawan orang nang meminta kada kalah tah kada kalah umpama orang nang dapat kemewahan nang kini masalah urusan dunia iya nang kini juga
Orang ada bisi bini misalnya bungas senang ini ada bisi bini bungas juga maginnya 4 ikung pulang ya kan. Wah pondokan ini beliur lah londangar bini 4 ini lah boleh aja asal ada izin bini yang terdahulu. Amun kada ada izin bini dahulu kada keluar suratnya dari naib yang kata ini naib ya iya kan. Kayak itu. Lalu ujar Allah Ta'ala setelahnya nih setelah hasil itu wa fadlu kalamillahi ala sairil kalam, dan bermula kelebihan kalamullah firman Allah nang alladzi laisa biharfin wala sautin, nang tidak ada suara tidak ada huruf ya kan. Kalamullah nang qadim nih nang kada ada huruf kada ada suaranya. Wa fadlu kalamillah, dan kelebihan firman Allah Ta'ala nang tidak berhuruf kada bersuara ala sairil kalam, atas perkataan-perkataan nang lain, penderan-penderan nang lain selain dari kalam Allah. Itu ujar Allah Ta'ala kafadlillahi ala khalqih, seperti labihnya Allah, unggulnya Allah atas seluruh makhluknya. Artinya kada ada bandingannya ya kan. Kalamullah ini amun kita nantinya kena di akhirat kelak ya kan. Kenapa kena kita di akhirat kelak? Nih telinga kita dibuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kena mendengar firman Allah nang alladzi laisa biharfin wala sautin. Karena itu ketika kita wudu guru Luqman agama menyuruh napa mensunnatakan napa menyapu telinga supaya telinga kita ini kena kawa mendengar kalamullah alladzi laisa biharfin wala sautin. Nabi Allah Musa alaihissalam kisah nih Nabi Allah Musa alaihissalam di dalam kitab amun kada salah Ummul Barahin kada salah Ummul Barahin kelis 3 ulia dilajarkan Darussalam. Nabi Allah Musa alaihissalam setelah beliau mendengar ini berkisah Jepang Luna ya kan, mendengar napa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah ada kala di dalam surah Thaha tah wa hal ataka haditsu Musa إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Yalah kan kisahnya Nabi Allah Musa ini membawa anak bini sidin ini tersasat jalan. Maklumlah lampu pajah mulai bahari jual lampu pajah sekalinya, tapi lampu pajah sidin ini obor sidin ini habis. Amun kita nih ujar habar mesinnya, tapi ini mudah-mudahan jangan pajah lagi ya. Kalau pajah ke padam kan pajah itu bahasa bahari ya kan. Nah mulai bahari juga sudah kehabisan lampu Nabi Musa, tapi lampu sidin pakai obor. Maka udah paham lah obor pian. Obor sidin hendak mana? Hendak menuju ke mana? Ke Mesir, membawa anak bini sidin. Sidin ini bingung di perempatan jalan kemana arahnya. Ya kan sekalinya sidin melihat ada api di mana di sekitaran gunung apa? Gunung Tursina di Mesir sana. Nah lalu ada pertanyaan kepada buhan pian seberatan, silahkan kalau kau menjawab. Amun kau menjawab, nah larut banulun ya kah? Aja terusakan nah. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kena dulu. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih tempat atau gunung untuk memenderi kalimullahnya, yaitu Nabi Allah Musa alaihissalam? Dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala gunung Tursina, bukan gunung Kaukasus, bukan gunung Bromo, bukan gunung Meratus nang dirabutakan orang di situ ada batu bara macam-macam, kada di situ Allah Ta'ala menderi. Kenapa? Silahkan jawab. Kenapa situs bersejarah Islam Allah Subhanahu wa Ta'ala bermuhadasah, bercakap-cakap yalah bependeran lawan kalimullahnya yaitu Musa alaihissalam di gunung Tursina? Kenapa? Barangkali ada yang kau menjawab. Kini kisahnya gue. Manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan
seluruh gunung-gunung di permukaan bumi ini, yang mana gunung ini ujar Allah Ta'ala laksana seperti pasak paku bumi. Bumi itu kada goyah dengan gunung ini. Nah lalu Allah Ta'ala upender, hai gunung, aku kenapa ujar Allah Ta'ala, kena saatnya bila sudah sampai aku mutus satu nabi dan lain mengusulkan diri, dan Allah Ta'ala mengusulkan diri itu betinggian. No, ulun aja Allah Ta'ala ulun, no, naikkannya kita. Naik pahamlah, menjulang ke atas, nah meninggiakan awak, meninggiakan apa ngarannya? Awak kayak ngarannya lah. Nah, meninggiakan tingginya tuh, nah naikkan betinggi gunung tuh. Coba itipian. Tinggi-tinggi gelak, nah betinggian. Karena supaya mengharapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih inya. Pahamlah, memilih gunung tadi betinggian. Kecuali satu gunung yang kada mau menonjolkan dirinya dan inya rasa kada pantas, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman atau berpender lawan kalimullahnya di tempat inya, yaitu gunung Tursina tuh gitu aja kada mau bertinggi. Makanya gunung Tursina tuh coba pian itu kada tinggi, rendah. Nah karena tawaduknya guru gunung Tursina ini, karena rendah hatinya gunung Tursinan ini, inya kada merasa inya nang berhak ya kan mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin bisa dipahami sesuai dengan hadis Nabi kita, man tawaddu'a rafa'ahullah. Betul? Ya kan? Barang siapa tawadhu, jar Nabi kita, rendah hati, rendah dirinya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat derajatnya. Dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala bukit Tursina. Kenapa? Litawadu'ihi, karena rendahnya bukit Tursina tadi dibandingkan gunung-gunung yang lain. Ini kisahnya. Kita kembali ke Nabi Musa. Manakala Nabi Allah Musa dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya lah, inni ana rabbuka fakhla'na 'alaika innaka bil wadil muqaddas wa ila akhiril ayah. Nabi Musa tuh mendengar seluruh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh di seluruh jihad. Kalau pian kan mendengar penderan ulun, kalau kita berhadapan pian kan arah depan, pian dengar omongan ulun nih, ya kan? Nabi Allah Musa alaihissalam mendengar firman Allah Subhanahu wa Ta'ala ini seluruh jihad. Kanan dengar, kiri kanan dengar, muka dengar, belakang dengar, atas dengar, bawah dengar, sebelah taan jihad dengar. Setelah mendengar Nabi Allah Musa alaihissalam kalamullah nang lezat nang luar biasa, alladzi laisa biharfin wala sautin tadi, ya kah, lalu bulik sidin ke tengah kaum sidin, parak beberapa tahun lebih, mungkin tahunan Nabi Allah Musa, ya kah, nih menutupi telinga sidin, ditutupi sidin telinga sidin nih, karena sidin kenyamanan, kelezatan, keelokan, kebagusan mendengar firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzi laisa biharfin wala sautin. Masya Allah, luar biasa. Sidin mendengar percakapan bahasa kita ini, nah ini yang bahasa nang mata nah bahasa mata pula kan cepat pendek ya kan, bahasa Banjar ya kan, atau bahasa selain bahasa kalamullah, bahasa apa aja. Sidin jar mendengar itu laksana seperti ya kan, naudzubillah, kita kan merendahkan lah, seperti jar mirip gonggongan anjing, kada tahan sidin dengar kayak bapian dok. Dahsyatnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nang alladzi laisa biharfin wala sautin. Silakan buka di situ kitab itu, silakan. Kalau hendak dimutolaahi silakan ya kan. Nah, kitab tadi Ummul Barahin ya kan. Karena itu kita kembali, karena kita sebagai umat Islam, kita sebagai nang ngaji Quran ini, kita inilah, karena kita ini ya kan. Coba itu kita ini ada sedikit karakternya tuh, manusia tuh, kalau kita wabil khusus kita sebagai muslimah, orang nang pengkaji Quran, kita tuh ketujuh lawan suara-suara nang bagus tuh, jujur kah? Jujur kah? Mau pian bila mendengar orang bagus tuh, no, hendak anu doang, mana orang aja bagusnya ngaji jujur lah. Nah itu memang kita memang pernah ketika kita di alam zarrah itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telinga kita. Di alam arwah tuh telinga kita nih, nah dibuka Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nang alladzi laisa biharfin wala sautin. Lalu kita hidup di dunia, makanya ketika kita hidup di dunia, bila kita mendengar sesuatu yang merdu nang indah,
baik itu wabil khusus Quran, kita langsung anu aja tak. Nah, anu kita asik ujar kah? Adakah? Nah, asik kita kayak keramian. Tapi ampun maaf, ulun pun maaf, saya bila mendengar lagu maca Qurannya makhrajnya salah, sifatnya salah, atau ampun maaf lagunya tingkalong sangkut ujar orang bahari ya kah? Nah, anu dah kita kada katuju tak. Nya memang gitu. Memang gitu. Paham ya nah ada gitu, makanya kadeda orang tuh kada katuju lon suara nang bagus tuh kadeda bagi orang yang mengkaji ilmu Quran atau orang-orang yang secara normal, karena kita pernah ketika kita di alam situ kita akan ingat lagi ya kah, dibuka telinga kita mendengar kalamullah alladzi laisa biharfin wala sautin. Kemana kita nih jauhnya ya kah? Oh kesafadzkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kada kecatatan lagi buahnya nar kisahnya nih. Ya kah? Iya sama-sama aja itu ampun Allah Ta'ala juga beratan ilmunya ya kah. Nya bila sudah kita tuntung belajaran tah mesti wallahu alam ya kah? Salim nang kayak apa aja orang tuh. Saharatnya nang kayak apa aja orang tuh baca kitab, sejagaunya kayak apa aja orang tuh baca kitab pas kena wallahu alam juga. Nah ya kalau ya kah? Wallahu alam, Allah nang maha tahu. Kita teruskan. Asani yang kedua an yaqa'a ba'daha hamzu qat'in maksurun. Nah sampai di sini dulu kita belajaran wallahu alam bisawab. Sampai sinilah wallahu alam. Allah alam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا
وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Makro situ. Dah sampai situ dulu. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin.